Inkonxa Thixo yinto lento nisenzele nizasikhupha kwezi TV bantwantini. Andimbi mne TV. Izawuthiwa nalento. Andiyihleka. Molenge umakhulu. Sicela amagama enu noba nizalwe nini, unyaka nendawo enazalelwa kuyo. Mna ndizelelwe eNgqamakhwe. Ndizalwa eNgqamakhwe njengoba ndilapha eNgcobo nje. Ndizalwa ngo-56. 14 zikaDisemba ne. Ekukhuleni ke mnakwam ndikhulile ndingumntana. Thina ke sasikhula kabuhlungu, ootata bethu behlala eMarhawutini. Bengabuyi, bebuya ngoDisemba. Bengathobi imali. Bebuya nayo ngelo xesha baze ngalo. Mna ke ndiphile ngezithebe ke mna ke zikamamam neziludo. Uba ubuya nempahla eKapa, ubuya nezaa mpahla zithungwayo, kwathiwa yimiqulu. Ubuya nomqulu, kuyiyo emntwini okwazi uthunga. Sasinxiba imisikwa esikolweni. Ikaki, laa nto kuthiwa ikaki. Kuthiwa yintoni, ityunikhi. Ityunikhi le yayimnyama. Kwakuthiwa yityunikhi yayimnyama. Inenantsika. Ijim dress. Enye iyikaki. Ityunikhi le sasiyinxiba yona xa siya ezikonsathini, emidlalweni njani. Esikolweni, ikaki esikweyo. Ipeyinti eyenziwe ngesandla. Sihamba ngeenyawo. Hayi ebusika, iinyawo zazingaqaqambi ekuseni. Uhambe uphumla, uyebethuni sikhule kabuhlungu thina. Yiyo le nto ke bathi ke bethu ke abayeni nabatakwethu ke bathi abethu abantwana abanazo bakhulela hlobo. Sasikhula ngalo. Esikolweni sasiphatha iinkobe nemifino. Kwakutyiwa laa phuza amandla, ikhona iphuza amandla yakudala eyayidutywa esikolweni. Idutywe le kwakho imigqomo, ngebhreyikhi izawudutywa ngaloo manzi adigidigi. Nizawuphatha ezo toti, zeetoti ke, iitoti ziyabona zejem. Zantoni, nothi imagi, sasingenazo nezi magi, sasinezaa nto zenziwayo. Uba sitye, uba uziphathelanga umfino, uziphathele inkobe. Sasingatyi kamandi thina, yayilihasa, ingumbanda. Laa nto imbanda ke sasithi ngamazimba neembotyi. Ikrashi lo, ngumngqusho ongenambotyi. Xa kuzawuphekwa ezo nto, amazimba neembotyi, kwakuxhelwa ityiphu. Ayengekho la maphisisi kudala. Kwakukho ezaa nto, kwathiwa zintoni? Nothi iholisam imnandi. Ipleti, nantoni enye? Idriphu, ikhona enye, nani kwakuthiwa yintoni igama layo. Zazingemandanga ezo nto. Idrinki, iKrisimesi thina sasinayo kanti uzuxoka. Ngoba kakubetha imali. Njengoba imali yayingekho yoba sitye apha, sasithi uba siyohlakula, siyokhwahlaza, sibetha imali yeKrisimesi uba sizawuzenzela iKrisimesi ngoDisemba. Iyodwa iKrisimesi yoomama, iyodwa aboomama becawe, iyodwa eyabantwana, iyodwa eyamakhwenkwe, uyeva? Kwawanje ke kungenwa ke kule misi. Kuhambe kutyiwa ke eKrisimesi. Abecawe bazawungena ebantwini becawe. Abatshakazi babheke ebatshakazini. Kukho amaphinda eKrisimesini. Uba kuzawubakho iKrisimesi nePasika, kuyaxhelwa, kuyaqalikwa, kulungiswa imisi. Hayi le nto yangoku. Kuhanjwe kungenwa. Ngoku akho nto ungena mzini ahambe efuna iKrisimesi, athi ndizocela iKrisimesi. Sasihlutha nje litshone ilanga, uzula esithubeni. Nakwisuku elilandela kuyo emaphindeni kweKrisimesi. Kwakumnandi kudala. Hayi nje naxa ke sikhule kabuhlungu, thina sithi sikhule kabuhlungu. Phaa kuthi ke Ngqamakhwe, izinki lalingekho. Lithe lisawubakho labakho kumntu owayebungusise ongathwali eziqhiya sizithwalayo. Enxiba ezaa nto zakudala.
kwakuthiwa kuseJC kulomsi yazi izindlu zengca kudala kukho ke nezanto kuthiwa ngamagolonxa ifestile zakhona zincinci zifakwa amalaphu xa zivalwayo hayi ezingosivala ngazo thini iglass uyaqonda ekukhuleni ke ngoba ke mina ke umntana ke ndizomfumana ngo-77 uyeva ekukhuleni ndamfumana ke umntana kulaa nto ubuyithetha ke wena ke inesi zazingekho uba zazikhona asizaba kusikude nedolophu kwakukho oomama abadala ababebelekisa ke kuthi xa kuthiwa uyalunywa kuyobizwa loo mama uba umntana ujikele ecaleni mna ndalunywa 3 days ndazobeleka kwelesine sendincamile ngoba kaloku le nto ayizimsinyane kwabanye izamsinyane iza kancinci ize kancinci kanti njengoba ndingabeleki nje umntana ujonge ecaleni kanti zange ndihlukuhle uyayiqonda zange ndihlukuhle ngokujonge ecaleni ngoku ndilunywayo kubekwa amalaphu apha kuyabaswa endlini kuyaqhuma ngexesha ndilunywayo ndidlalele ingxowa phaya kubekwa ilaphu pha emnyango uba mandide ndibeleke lo mama uthula iqhiya bonke oomama apha endlini bathula iqhiya uyahlukuhlwa ke elo xesha kuzanywa into yoba makade ajike eze ngapha kweli cala uyeva ude ubeleke akhuphe nantoni nazo nto ke kuthiwa ke ziyakhutshwa mna zaziphumela nje ke kum ndibelekiswe ngenkani umntana exesile uyeva kwangekho nesi kudala sasikude umntu wayebhubhile endleleni uyeva nezo teksi zazingekho kwakuhanjwa ngebhasi uyeva ke nontombi ekukhuleni kapha ke andiyanga ke ngasemithutshini ndiye apha ekudaleni andiyanga ebuncinci udedesi uzayibalisa ndithi ebuncinci hayi ke kwakumnandi kudala ke into njane ke thina ke zange sibe nayo umntu xa ezawutshata phaa kuthi ebekithi xa ezawungena kugqityiwe ulotyolwa kwenziwe yonke into namabhaso kuba kwakutshatwa ngelo xesha umntu wayengayi emzini engatshatanga ngele kwam zanditshate mna ndathwalwa mna hayi ndihamba ngemnyama mna zanditshate mna ndizotshata ngosendilapha emzini kuba ke ndifuna amafa zanditshate ithi ke ngokuna ke wenzeka ntoni ukuthwala wawuphi wawuyothini wadibana nabani wazokholwa ngubani yeyi mna ndaqala kuqala kwayiwe ekhaya wawundicela umfana ndazani naye lo mfana qha ndabizwa kwindawo endandibizwa kuyo kaloku sasibonelwa thina wawungaveli into yoba uye emntwini obuthandana naye ndabizwa kwathiwa nanku umntu wabesithi nam ndilapha sathathana wawundilobola before uba andithathe wawuya kusasa ngonozakuzaku eyevarhashele ngapha engqamakho inguwaphi yena inguwaphi iphipha ndizumxela uba uzandikhupha kule TV yakho ndizuyithetha yonke ngoke ngokuna ke savumelana nalo mntu kwaye kusasa ekhaya kawulotyola lethi xa ndisithi yeyi sendiyiva uba andizulala apha yeyi mhlawumbi lo mntu uzondithatha ekuseni okanye andifowunele kuthiwa masodibana esitophini lathi litshona ilanga ndabona sekukhutshwa abantwana kule ndlu silala kuyo sasilala kunye ke thina ke nabantu abadala sasigadwa uyaqonda noba umntu wayezalana wayezala kuba kwakungatsho uba kwakungazalwa kuqala kodwa intombi yayizele kuqala yayingadibani namantombi angakangazali yayithwala ibe neelokhu ezinde ingafani naba yeva ayikho ke ngoku loo nto leyo ezele iyafana yayiqonda loo nto leyo andiyazi nawe bendigqibele phi abantu bakhutshwe endlini kuba ubulindele uba awuzulala eke bakhutshwa abantwana yintoni
hayi sekho lo muntu andithi ndisayazilungisa into yoba ndizawum kukho lo muntu ufikayo ngoku andimazi nomazi zandidibane naye andimazi nomazi lo muntu sigqibile ngoko besithethe bendikhapha kaloku xa ugqiba nansikeli umntu uyakukhapha hayi sowufane uvuma nje uba sowuvumile pha yebo andimazi andimuyi ke wamkanam umntu andithi ukhutshiwe sithi fanele uzawulala wathi andizulala wahamba nam waya kulaa mzi wayefikele kuwo eyondicela eye kuwo hayi sahamba ngorhatya hayi ndikhani nokhala ndithi ndizawucela bendivumile ngezolo ngoku bekuzothethwa ngam kwakumandi nyhani intona uyamoyika lo mntu ngoba kaloku awumazi ubuthe 1 akufunekanga noba uthi 2 siyahamba qha kusasa hayi ke mntakamama savuka ekuseni semka nalo mntu akho uthetha nomnye ke ngoba kaloku lo mntu awumazi uzoncokola ntoni naye ndayawuncokola naye ndisawufika kokwabo uyayiva loo nto le ekuhluphekeni mna izihlangu ndifuna ukuxelela mntanam ndizozinxiba nothi ndende sasinganxibi izihlangu thina sasihamba ngeenyawo ndizophucuka apha emzini ndanxiba izihlangu uyeva ndakwazi into yoba ndizithengele into entle kwakunzima kudala ndiyabeva abanye abantu bathi zaba sisokole nje thina sikhule sisokola thina sisitya imifino siyikha emasimini irhwabe nomsobo yayingekho le nto lotyuthu uthi yayizawukho utyuthu phi egadini yomntu sasiyikha emasimini yonke loo nto le utywa umqa umngqusho kwakulinywa iimbotyi kubekho intyabontyi kwakungekho nale nto kuthiwa ngamatanki yayingamadladla kuvunelwe emadladleni iimbotyi zazibhulelwe emasimini yonke loo nto nizayithutha apha emasimini niziseka ngantoni ngeedonki idonki mna ndiyakwazi uyikhwela nesiqhampundu uba ke ndizawuphuma kule nto xa uyikhwele ujonge ngapha empundu ithi bhentsuza uyikhwele iyatsho idonki ibaleka nawe ukayikhwela idonki ndandilima emasimini ndikhokhela ndivuke ekuseni xa kuyawulinywa ngo-5 kuthiwe uzu ngachami apha endleleni andithi ndithwele imbewu uzungahambe uchame wenza yonke into apha endleleni ndingazi uba kwakuzawuthethwa okanye ayiphumi imbewu awusitsho kudala uyowufika emasimini uyawuchama sawufika emasimini wenze loo nto usawufika ungathi uya nenkomo uyowulima emasimini uhamba usenza loo nto uyenzayo avuke ekuseni jonga uthi ncu uthi ke ndandithwala imbewu mna mntam ndilima ndikhokhela ewe igagado andiyalazi negagado elo sachaza ngoba sasivuna thina silima sikhokhela sisitya imixoxozi iimbotyi zivunelwa emasimini namazimba ke tana adomele phaa kwakunantsiko kwakutshentwa kwindawo ekuzawubhulelwa kuwo amazimba kunye neembotyi iimbotyi neendawo zawo zithuthwa apha emasimini sezigqityiwe ezo zinto ezo le ngoku ityiwayo ngoku inyama yonke le mihla sasingayityi thina inyama yonke le mihla kuba nangoku andikayityi mna inyama ixhelwa nzima ekhaya kwakutyiwa kwakulaa nto kukho ilaa nto khona uba kwakuzingelwa ekuseni ngothi kuvuka kwezingelwa inyama exhakaphakileyo ke ngapha kuthi yezilwanyana iimpunzi iimbila imivundla intoni nenkawu inkawu neyazi inkawu yatyiwa ngelozo handitye ke mna kuba ingathi kuthiwa ngumntu sasisikakhulu nangokuba ndiye ekhaya mna inyama esilwanyana ndayitya laa nto phaa eTV-ni ufika inamabala hayi imandi inyama khona nalaa nto nana bathi yintoni inqu kuthiwa yintoni le igrumba ngaphantsi ilala ngaphantsi emngxunyeni ngathi yihagu ndiyayazi inyama ingathi yenkomo qha ayinanqathe inyama isisilwanyana utya nje inencasa nje inqathe zozulibona ngeva necawe ke thina ke sasiyihamba nje indlalo ke thina ngoba ke icawe mna ndiyihambile uzawuchaza uthi akasidwaba loo nto ndifuna umdwabela lo mntwana
uzodwabeza kudala. Hayi ke mntana, icawe ke yona ke sana lam. Bendiyikhonzile kakuhle ndingumntwana. Andonqeni ngondisusa amaphepha. Ndiyabona ndadini balo ndandiyeli concert mina nalapha ecaweni. Uyeva umnandi. Nobeko lezandla sasiyelwa kuhanjwa isikolo ufundela ubeko lezandla kwakupaswa ke kudala kwibeko lezandla. Ba mina ndlenze ibedlo lezandla kaloku laa nto ufunda ubeko lezandla kaloku kulaa nto ba xa nigqitya ophehlelelwa nifundele ikatekesi. Uyaqonda? Kade nifunde kukho ezaa nto kuthiwa wenziwe ngubani uthi ndenziwe nguThixo. Kubuza uba uThixo uphi ukho kuzo zonke ke iindawo. Laa nto ke kukufundela loo beko lezandla zinto ezinjalo. Uyayiva ke loo nto le? Ndambalisela ndamsoqela lo mntana yonkini. Into nawe wena ungandikhuphi kule TV. Ndawuxabana nawe mna. Zawuphuma. Ndizazibona apha kuthiwa kukho umama ebengathethi, ebengashwaqi la mama, ebengathethi. Yeyi, uze ukundikhuphe kule nto mntana ndini. Intona qha ndiyakuxelela into yokuba inje kwakumandi kudala. Icawe njengoba ndiyenqena nje ngoku ndihambe gqithi sihamba noomama bethu bekhonza. Into nango ndithe ndisakwenda andayenqena ndayesusa amaphepha. Ndikhonze gqithi icawe mna. Into na apha nje ndisawufika andawunqena mntakamama. Ndihlahlale ndiye nje qha usathana wandingena. Ngede sibalisa ndigqibile noshwaqa ngoku.